Ha, manga siko, Diak? Cari angin dah. Cari angin. Apo angin nan dapek kini? Lai ado lah. Ado. Lah lamo duduak di siko? Ndak lamo bana. Di ma kampuang Diak? Awak Payakumbuah. Eh, tu acok urang batambuah sinan tu, nak? Acok, batambuah makan, apo batambuah bini, yo? Banyak batambuah tu carito, batambuah bini, batambuah makan tu kan lain lo. Kalau Diak apo nan suko batambuah? Tambuah makan lah. Tambuah makan. Kalau abang apo suko? Abang apo? Tambuah apo? Ayo lah bingung. Maleh lo abang manjawab, entah apo ka abang sabuik ini. Kampuang abang di ma? Kampuang abang Piaman. Piaman, yo? Piaman. Kalau urang Piaman bilang tu, Ajo namonyo. Dia tahu dek Ajo? Oh, Ajo Sate ado rumah awak. Tu Ajo lain lo Ajo tu. Tu sate. Ini samo-samo Ajo, kan? Iyo juo yo, samo-samo Ajo. Kalau lain Ajo Piaman sajo yo. Jadi, Diak manga duduak surang siko? Nunggu kawan. Nunggu kawan? Iyo. Bara urang kawan Diak? Lai rancak-rancak lah. Yo bana tu. Bana. Ha, kirim yo nomor WA beko. Eh.